Tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Puntuang dielo disuruti, bakayu kalupak pisang, masaklah nasi jo gulainyo. Kok tamakan di raso nasi, 3 taun tainda lapa, tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Itulah gulai kapalo lauak di Piaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo ustad lah urang tuo. Amal saleh kito pabanyak, buliah nanti masuak sarugo. Nan kami muliakan Bapak Pangurus Masjid Syuhada, Kecamatan Batang Anai, Kabupaten Padang Pariaman, beserta seluruh seksi-seksi di masjid ini. Yang dihormati Bapak Camat Kecamatan Batang Anai, Bapak Anggota DPRD Sumatera Barat dan Padang Pariaman, kemudian Bapak Bupati yang mewakili, dan kemarin saya ngaji di desa, anu, Bipati, ya. Tujuah Koto. Ha, Bisati. Ha, ya. Basobok jo baliau Pak Suatri Bur. Doa ambo yo Buya, dapek duo periode. Nan Buya kan yo mandoa ka pandai. Kalau Buya mancalon lo jadi bupati, maka akan berubah pula keadaan. Jadi Buya biarlah Buya sajo. Nan kami hormati Ibu Ketua BKMT Kabupaten Padang Pariaman, yang dulu juga beliau sebagai wanita yang bermental baja, memperjuangkan rakyatnya di lembaga legislatif itu dua periode. Kok ado jo rasaki beliau, satonyo mancalon, mudah-mudahan tapiliah jo baliak. Amin. Kemudian nan ambo hormati, sadonyo kito niniak mamak lah yo, Pak. Niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, itulah tabao sadonyo. Dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo. Ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Sudah tu urang siak lai jo tuanku. Taruih ka imam dengan khatib, sarato qadhi jo tuanku. Nan suluahnyo tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat. Duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, panutan umat dalam kampuang. Itulah nyo urang siak atau tuanku. Kalau painyo mauluik Nabi, mulainyo tangan kosong sajo. Pulang beko lah batungkek lamang. Itulah tuanku-tuanku tu. Alhamdulillah. Oktober baisuak kan maulid ko. Ibu asiang se durian. Jadi lamang jo durian basobok bulan Oktober ko. Nyo mauluik, mahaluik, akienyo paruik caduik. Mauluik. Mahaluik. Ndak salah ambo kalau di Padang Piaman, itu ado namonyo sarang lareh. Iyo. Ha, iyo kan? Dibuek sagalo kue. Bab itu, nyo maamalkan hadis Nabi, Pak. Acara nan mode iko, Pak, pertama, afsyus salam. Tebarkan salam. Kalian baco salam tadi? Itu bapahalo gadang. Sudah tu, wa it'amut ta'am, magiah makan. Sabalun tamu bararak datang, alek bararak tibo, sarok di laman lah disapu, bananti jo pintu nan tabukak, sarato jamba nan ka tangah. Urang ko dek ndak diagiah makan dek bininyo tadi lah, baitu talatak kue ko nyo lapia. Tamasuak ambo. Ambo ndak diagiah makan jo di bini doh, batua nyo lah mati. Baa nyo ka maagiah makan. Kaum muslimin, mudah-mudahan kue nan ibu bao untuak apak-apak ko, masuak sarugo ibu dek ibu. Sia nan alun bahormati lai, bundo kanduang. Ibu-ibu BKMT ko bundo kanduang, Bapak. Ba mangko bundo kanduang namonyo di nagari awak, inyo nan manganduang. Apak lai pernah manganduang? Kalau gadang paruik banyak urang. Tapi laki-laki manganduang ndak ado. Iya kan? Jadi, nyo kanduang saluruh anaknyo. Bara? 9 bulan 10 hari. Baa pasakitannyo? Kecek Allah di dalam Al-Quran, "Hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain." Lemah badannya selemah-lemahnya. Ya kan? Sekarang saya tanya bapak-bapak, iyo lamah badan ibu-ibu kutiko manganduang? Ado nan maangguak, apolah nan maangguak. Ya. Kok mancubonyo maangguaknyo ndak ado. Ya kan? Lah gadangnyo kanduangan tu, atau ndak pandai babaju sampik lai. Lah babaju lapang. Iya kan? Ah, kaki sambok ka ampia baranak. Atau bapak-bapak, jangan marah-marah ka bundo kanduang ko, Pak. Nyo nan manganduang anak awak, dek parangai apak mangkonyo co itu. Iya kan? Makanya bagaimana kito bujuak-bujuaknyo. Ya kan? Ambo urang rumah ambo nan lah maningga tu, Pak, sudah payah manganduang, atau anak sonsang lo. Kakinyo lahia dulu. Sasudah tu kapalo jo lihia tasangkuik. Lah 10 minik di lua tu nyo manangih lai. Mukonyo tu pencong tasapik. Nyo jenjeng-jenjeng dek bidan tu. Lah 15 minik labiah, baru nyo manangih. Ha. Kato ibu, ndak tangguang sakiknyo baranak sonsang tu doh, dah. Kato ibu ambo, mujua se nyo lai palupo, 2 tahun sudah tu baranak lagi lai. Ibu. Ah, jadi banyak kauntuangannyo bundo kanduang ko untuak awak, Pak. Baranak sakik, tapi sudah tu nyo lupo. Dek lupo tu baranak lo baliak. Sampai anaknyo 11. Sia tu? Tu istri Pak Gubernur lamo, Pak Irwan Prayitno. Atu dek palupo tu. Lupo sakik. Ah, ikolah bundo kanduang yang kito hormati. Sia bundo kanduang ko, salain payah mandarita manghamilkan anaknyo, inyo ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek pandai bundo ko batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Nah. Kalau di kadai nasi kan banyak laki-laki masak, Pak. Ah, tapi bisanyo satitiak santan masak dagiang sikua kabau. Ah, bundo kanduang nan bisa tu. Ba mangko bisa, nyo campua santan ko jo dama. Kemiri namonyo. Ah, tu hebatnyo. Ndak tahu laki-laki tu. Jadi, kalau samba nan nyo buek tu, ya kan, kito makan sajo. Walaupun asin kito puji, "Bu, lamak bana samba tadi nyo, pantak lidah ambo." Ha. Nyo gadang atinyo tu mah. Ha. Ya kan? Tapi kalau apak magiah balanjo, jan diagiah pitih sadonyo. Bab itu, urang padusi ko dari tulang rusuak bengkok, bengkoknyo ka dalam baitu sajo. Isonyo di saku awak sabagian. Kalau diagiah se ka inyo sadonyo, ndak babaliak lai. Batua, Bu? Ayo. Ayo. Lai sehat se ibu-ibu? Semua yang kita lakukan hari ini adalah meninggikan Islam. Karena apa? Namanya majlis. Majlis itu dari bahasa Arab, akar katanya jalasa. Majlis taklim, sambil duduk tetap belajar walaupun usia telah lanjut. Kan itu acara awak kini. Akibatnyo, nan partamo lutuik layua tu. Baselo, basimpuah. Iya kan? Ha. Ambo tibo capek tadi. Iya kan? Kemudian bacaramah kudian. Alah bara sakiknyo lutuik ambo baselo. Iya kan? Tapi ndak baa dek ambo tu. Ba, mancaliak jamaah rami ko, tabukak pangana ambo. Karena semua rencana kita tadi telah lancar, ibu lah diambil sumpah dan janji oleh ibu ketua, mudah-mudahan amanah. A nan kito jago, bisikan setan. Setan banyak atau saketek? Banyak. Iblis? Iblis cieknyo. Ah, itu gunonyo anak cucu ibu-ibu disekolahkan ke pesantren. Iblis itu ndak ada jamaknya, hanya iblis. Tapi kalau syaitan, satu syaitan, syaitan. Banyak syaitan, syayatin. Iya kan? Jadi setan itu bisa banyak. Ah, dari mana datangnya setan yang banyak itu? Itulah dia pesuruh iblis. Pertama sekali yang diperintahkan oleh iblis kepada anak buahnya syaitan tadi, memisahkan orang suami isteri. Andaknyo di iblis jo setan tu, awak ko jan baelok jo suami awak. Baitu jo laki-laki, supayo jan baelok jo isteri. Nyo bisiakan dek setan tu, bini ang lah kandua, lah melar, ang cari nan tagang baliak. Iya kan? Ha, akhirnyo laki-laki ko selingkuh jo wanita lain. Akhirnya ibu memberontak, terjadi pisah ranjang nyo long. Sudah tu ndak amuah dipelok lai, kusuiknyo lah kusuik sarang tampuo, tapaso jo api disalasaian. Pisah. Mangadu ka pangadilan agamo. Ah, itu berhasil syaitan. Nyo laporkan ka kumandannyo iblis. Kamu mendapatkan nilai A+. Jadi, ingek-ingek. Jadi, ibu-ibu, kalau ado raso-raso ka batangka jo suami, jan dilanjuikan. Saba se. Kalau inyo babini tadi, baa tu, Ustaz? Kan bakurang karajo awak kalau inyo babini. Nan biaso awak se nyo paloso sorang. Iya kan? Akhirnyo nyo tambah bininyo. Jadi, ya. Ayo. Jadi, setan itu tidak mundur-mundurnya mengganggu kita. Ah, ini ayatnya kita bacakan. Kan alun ado babaco ayatnya tadi. Qala, "Ma mana'aka alla tasjuda id amartuka?" Ako pangka balanyo ka mangadu awak. "Oi setan, iyo, a sababnyo engkau indak namuah mambari hormat ka Adam kutiko ambo parintahkan?" Jadi, syaitan ini memang ego dia. Apa katanya? "Ana khairum min," ambo labiah baiak dari Adam tu. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Engkau ciptakan aku dari api, sedangkan Adam dari tanah. Jadi, iblis, setan menganggap api itu lebih baik dari tanah. Padahal sederajat. Managakan kantua, managakan rumah, managakan musajik, musala, rumah yatim, rumah tahfiz, lai bisa di ateh api? Ndak, di ateh tanah. Iya kan? Tapi untuak masak-mamasak, a sajo nan ka dimasak, tu harus pakai api. Walaupun apinyo api modern. Lai nampak di awak api iduik kutiko mamasak nasi jo rice cooker? Ndak kan? Ndak nampak api bagajolak, pi nasi masak ni. Atau api modern. Api tradisional, tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Puntuang dielo disuruti, bakayu kalupak pisang, masaklah nasi jo gulainyo. Kok tamakan diraso nasi, 3 taun tainda lapa, tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Ah, itulah gulai kapalo lauak di Piaman. Iya kan? Sia nan masak? Ya, bundo kanduang. Jadi, ibu-ibu ko sabana sayang jo apak. Kalau banci lah nyo ka awak, ah. Nyo agiah kopi tubo mancik lah jak sari apak mati. Tapi ndak amuah nyo doh. Iya kan? Nyo yang kopi ginseng. Abih tu sayangnyo istri awak ko jo awak. Hah? Tapi setan bausaho taruih. Walaupun api modern sudah banyak, api tradisional ditinggaan urang. Indak, mambaka lamang juo. Jo api tradisional. Walaupun nagari lah maju, lai bisa dituka tabuang lamang tu dari buluah ka paralon? Ndak bisa. Alun masak lamang lai, paralon tu lah caia di api. Ah, jadi iblis ini lupa bahwa api dan tanah itu sederajat. Bukan baik api dan bukan baik pula tanah. Sama-sama. Jadi dia terburu-buru saja. Ana khairum min. Jadi awak kalau maanggap diri awak labiah pandai dari urang, itu ndak ka batambah ilmu. Sebab masing-masing kita ini ada kelebihan dan ada kekurangan. Ah, makanya kita saling membantu. Itulah gunanya jamaah ini. Ya kan? Al-jama'atu rahmah. Berjamaah ini jadi rahmat. Nan tak tahu awak jadi tahu. Wal firqatu azabah. Berpecah belah azab. Ambo sangat gembira kalau beliau-beliau nan duduak di pemerintahan itu kaum muslimin nan manjadi fasilitator memajukan BKMT. Artinya, beliau sudah menunjang program Rasulullah sallallahu alaihi. Apak-apak awak nan manyokong iko, mudah-mudahan masuk sarugo tu. Iya kan? Mudah-mudahan tainda dari bujukan setan. Akibat setan ego tadi, ah, sababnyo. Ma nan dahulu, iblis diciptakan Allah jo manusia? Dahulu iblis. Dia itu dulu raja malaikat. Diciptakan di sorga, sudah 6.000 tahun di dalam sorga. Ini jadi catatan bagi kita, ya. Kalau iblis nanti masuk neraka, Pak, ndak baa lai. Bab itu, nyo lah mancubo di sarugo 6.000 tahun. Nan jadi masalah awak ko konyo, Pak. Mancaliak sarugo alun, ya kan? Ah, ditiru lo parangai si Sambo. Ya kan? Ah, ini para jamaah. Ah, masuak narako nanti, baralah ka rugi awak. Nah, ini. Ya kan? Ah, ini para jamaah. Jan ditiru. Jadi, iblis ndak baa doh, nyo lah 6.000 tahun. Iya kan? Tadangalah dek iblis ko mangecek ka malaikat, Allah mangecek ka malaikat. Apa kata Allah ka malaikat? "Inni ja'ilum fil ardi khalifah." Aku akan mengutus untuk mengurus bumi khalifah. Nan ka jadi khalifah tu sia, ya Allah, kecek malaikat? Manusia. Akan saya ciptakan dia untuk saya utus ke bumi menjadi khalifah. Akan saya beri namanya Adam. Karena iblis sudah merasa senior, lah lamo iduik, bingiklah nyo, ndak dipicayo jadi khalifah. Ha, itu sababnyo, Pak, iblis tu mandandam ka awak. Nyo danga-danga di kaki-kaki langik, tatap Adam nan ka jadi khalifah. Atu ngko berang. Nabi Adam ko jadi sasaran partamo, satalahnyo ndak amuah sujuik ka Adam, nyo diusia dari sarugo. A kecek Allah ka inyo, dek inyo ndak amuah tu, ya kan? Kata Allah kepadanya, "Fahbit minha." Cepatlah engkau turun dari surga ini. Tidak pantas engkau menyombongkan diri di tempat ini. Fakhruj, keluar. Innaka minas saghirin, engkau makhluk terkutuk. Saat itu bertekadlah dia. Nabi Adam, Ibu, seorang nabi, buluih dek iblis. Apolai anggota DPR. Ha, ini bapak-bapak ini. Iya kan? Nabi Adam seorang nabi, buluih dek iblis. Iya kan? Nah. Tapi ma nan dahulu Nabi Adam jo Siti Hawa tergoda? Dahulu Siti Hawa, Pak. Mancaliak Siti Hawa ko lah manangih, "Baa mangko manangih, Diak?" Kecek Nabi, "Ambo yo lah talangga dek ambo parentah Allah. Ambo tausia lo ka bumi. Awak baduo, uda se tingga sorang siko. Alai sampai ati." Tamanuang Nabi Adam tu antah. Kok iyo den padia lo bini den ko, ndak den iriangan, sia bini den lai. Urang padusi ciek tu dulu tu. Kok kini banyak parangai induak-induak ko, Pak, banyak ganti jo nan lain. Jan takuik lah, Pak, lah. Iya kan? Ha, mangko ibu-ibu jan banyak parangai. Bab itu, padusi ko lah 10 bandiang ciek jo laki-laki kini. 10 padusi, ciek laki-laki. Itu bandiangnyo kini. Banyak perawan-perawan yang bekerja sebagai PNS, dosen, tapi umuanyo lah 54, alun dapek laki. 54, 56. Baa kok tahu, Ustaz? Nyo adok-adokan dek urang ka ambo. Dek ambo sadang duda. Ambo ndak amuah. Baa mangko ndak amuah? Jauah nah bedanyo. Umua ambo lah 70, dapek umua 52. Ya kan? Akan jauah tu. Kalau ambo cari nan umua 65, 67, atu lah asam urat mah. Lah saraf terjepit, nan darah tinggi, kolesterol, pengapuran. Nan ma nan ka diuruih? Kalau ambo pabini nan mudo tadi, nyo manganduang, ambo mati. Rancak aman-aman se ambo sarupo iko. Iya kan? Diundang urang mangaji ka Kalimantan, ambo ndak paralu minta izin ka istri lai. Diundang urang mangaji ka Batam, sabanta ko masuak lo WA urang Minang di Surabaya. Ha. Iya kan? Kemudian urang Minang di Lampuang, Kesatuan Pesisir Selatan. Jadi wirid masuak YouTube ko, kaum muslimin, jauah suaro tu tadanga dek urang. Ingin juo nyo mancaliak aslinyo. Ha, ndak nan di YouTube tu se. Kito undang nyo lah Ustaz Klera tu kamari, cik. Ya kan? Ibu, kalau ka Surabaya, lai bisa jo sepeda? Ha, indak lamo tibonyo. Bisa, bisa. Iya kan? Ha, jo pesawat. Bara ongkos pesawat? Jadi sasuai na namo kami mubalih ko ustad. Ustad, untuang sayuik tapi dapek. Kalau guru ndak ustad doh, Pak. Ustaz, pakai Z. Ustaz. Malah urang ma-WA awak ado lo nan apo se? Stad. Banyak tu, "Stad, bisa ngaji di masjid kami." Ya kan? Lah. Akhirnya Nabi Adam tergoda juga. Tapi ketika beliau tergoda itu, memang ndak bisa ditahan. Ibo jo istri. Sabab urang padusi senjato terakhir tu manangih. Mancaliak manangih ko lintuah ati Nabi Adam. Mangko kaduo-duonyo tagoda, turunlah dari sarugo. Nah, itu caritonyo. Sajak tu nyo proklamirkan dek iblis, katonyo, "Seluruh anak cucu Adam akan saya sesatkan, termasuk ketua BKMT." Hati-hati, Bu Endarmi. Ya kan? Termasuk ustaz. Ado ustaz nan dipaburui urang jo ladiang, ado. Batua. Manganduang murik adonyo. Sasek ustaz tu, tasaseknyo. Talonsong. Kalau talonsong kan ndak bisa suruik lai. Nah, ini. Jadi kita ini semua harus mawas diri, jan dibuluihan dek setan. Ya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah yang terhormat. Kato setan ka Allah, "Beri saya waktu, ya Allah, anzirni ila yaumi yub'atsun." Panjangan umua ambo sampai hari kiamat. Kalua SK-nyo, Pak. Ndak paralu disese-sesean malaikat. Di sampiang panjang umua, nyo mintak lo dek setan jo iblis ko, umuanyo panjang. Jadi, iblis tu ndak pernah mati. Jangankan mati, sakit saja ndak ada. Bapak-bapak kan ada yang dokter, ada yang bidan, ada yang perawat. Selama ini sudah pasien bapak, lai ado datang ka tampek apak praktek, iblis sakik gulo? Pasien urang lai. Ba mangko ndak sakik, itu diagiah Allah. Umua panjang, indak sakik, indak gaek, indak lamah. Maka dia bersemangat menggoda kita. Ini yang harus kita waspadai. Kalau anggota BKMT yang telah tersusun ini sempat digoda iblis, pacah organisasi. Kok ratak, capek plaster, jan ratak dilalui angin. Kalau ratak dilalui angin, manunggu pacah. Ini akan dijaga. Siapa yang akan memecah kita itu adalah anak buah iblis, namanya setan. Setan itu dari alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Jadi, nan jadi setan tu duo. Partamo jin, kaduo urang, manusia. Misalnya, organisasi ini lah baik-baik, lah kamari pai kito anjang sana, takumpua dana, pai kito ka Sicincin mambantu urang jompo, pai ka panti asuhan mambantu anak, ya. Dek nampak denyo, organisasi awak ko maju, ya kan? Tangan-tangan sosial banyak, donatur banyak, bingiknyo. Anyo asut. Waang jadi anak buah, se ndak pernah macik pitih. Iya kan? Jan sato jo lai. Indak karajo itu tu doh. Iya kan? Jadi awak, jadi kudo palajang bukik. Iya kan? Itu urang nan mangecek su itu lah jadi jan didangan. Iya kan? Yang kedua, melawan syaitan itu, Pak, tanpa bantuan Allah, Ibu, kita ndak bisa, karena dia senior. Dia bisa melihat kita, kita ndak bisa melihat dia. Ibu-ibu salamo iduik ialah mancaliak iblis. Ha, itu. Itu lawan awak satiok hari, satiok detik. Iya kan? Di musajik ko ado jo nyo, Pak Ustaz? Ado. Sajauah tu ustaz datang mangaji dari Bukittinggi, mangaja kamari, hanyo lalok. Ba mangko tahu ustaz, ambo duduak tinggi di siko ko. Iya kan? Sajauah tu ustaz pai mangaji, awak lalok lai bataratik awak namo tu. Jan lalok jan ndak? Ba mangko lalok urang tu, Ustaz? Urang Minang ko santiang manyambia. Sambia badiang, nasi masak. Sambia bakayuah, biduak ilia. Sambia manuai, bilalang dapek. Sambia mandanga kaji, mato lah. Kantuak lapeh, kaji dapek. Tapi ado bahayonyo. A bahayonyo? Baiko kok batanyo anak cucu, "Oma, Oma kan pai mangaji tadi?" "Iyo." "Ustaz nan di YouTube tu yo?" "Iyo." "A kajinyo?" Dek ibu lalok-lalok tangguang tu ndak jaleh ujuang pangka kaji ko doh. Samo jo urang baubek katiak busuak. Dahulu alah ado Rexona, Nivea Men, ndak ado. Ajo urang baubek katiak. Sadah dicampua jo turisi, agiah asam kapeh. A kutiko dukun manarangan iko, inyo lalok. Tibo di rumah ko inyo tanyo di bininyo, "A ubek katiak uda nan paik baunnyo tu?" cek. "Tarasi jo limau kapeh." Kecek dukun turisi. Anyo luman tarasi ka katiak, tambah harum, tambah busuak. Jadi, jan lalok jo mandanga kaji. Beko salah sampaian di rumah beko. Iya kan? Ustaz ko kan ndak ado panjang-panjang mangaji doh. Ndak ado. Pendek, lah sudah kaji tu, nanti lah. Jadi bagaimana kita melawan syaitan? Itu kita minta bantu ke Allah. Karena yang mengizinkan setan mengganggu kita, Allah. Yang menyuruh kita beramal saleh, Allah. Ketika kita diganggu setan, mangadu awak ka Allah. Ado contoh. Ibu-ibu pernah ndak maliek seorang atlet lari cepat bapacu lari jo anjiang paburu? Ado pernah caliak? Ndak. Kiro-kiro kok bapacu na larinyo, lai ka kalah anjiang dek atlet tadi? Indak. Bab itu, anjiang paburu tu terlatih dan inyo lari kaki ampek. Sabab kaki di muko jo lakang tu samo panjang. Kalau awak dicubo lari kaki ampek, tambah parah awak dinyo, Pak. Ndak bisa. Karano kaki awak jo tangan ndak samo panjang dan tidak didesain untuk itu. Iya kan? Nah. Tapi bisa kalah anjiang paburu tu dek awak? Bisa. Dituruik urang nan punyo anjiang tu. Dah. Ambo kan ka pacu lari jo anjiang uda ko. Ambo yakin ambo ndak manang. Anjiang ko kan setia jo tuannyo, Da. Iyo. Baitu ka kalah ambo dinyo ko, imbau anjiang ko ka lakang. Iya kan? Nah, kalau lah nyo imbau dek tuannyo, pasti manang urang tadi. Sabab anjiang tu babaliak ka balakang. Jadi, kita harus minta bantu kepada Allah. Mambaco Quran sajo, Pak, supayo jan kaniak kanin pangana awak, disuruah balinduang ka Allah. A'udzubillahi minasy syaitanir rajim. Kalau ibu, iko tapi lah talambek ambo manyampaian mah. Pasangan muda, kalau ka bagaul jo istri suami, a baco doanyo. U'idzuhu bil wahidis samadi min kulli syarri hasada. Aku berlindung kepada Engkau, ya Allah, dari bisikan-bisikan setan jahat kepadaku tentang rezeki yang Engkau berikan kepadaku sesudah ini. Sebab apa? Pasangan muda kadang-kadang sesudah bergaul tu nyo jadi anak. Aku ndak ado nan nyo baco ciek jo. Baru se masuak ka tampek tidua tu, pangananyo lah ilang. Ndak ado nan nyo baco ciek. Ibu lai tahu sirangkak kapitiang? Luruih jalannyo atau ka kida ka suok? Ambo tunjuaklah jalan sirangkak. Iya kan? Nyo madok kama ka bawah, kan? A namo nagari sinan? Apo, Sausang? Ah, jalannyo ka ni arah Kabuayan. Jadi nyo tanyolah ka anaknyo, anaknyo baru kalua dari talua. Yuang, lai ang paratian ayah jak waang lai? Lai, Yah. Ba jalan ayah nampak dek ang? Ayah madok kapado usang, jalan ayah ka buaian. Lai tau ang sababnyo? Indak. Ai ko nenek ang ndak mambaco bismillah bagaul. Ndak balinduang jo Allah. Ah, jadi iko lah anak jadi. Kini ayah ka mati lai, nak. Nanti kok babini ang, jan ditiru parangai kakek jo nenek ang tu, ndak. Berlindung kepada Allah, baca bismillah. Bismillahnyo ndak bismillahirrahmanirrahim tu, Bu. Bismillahi Allahumma jannibni. Tanyolah jo Pak KUA. Wa jannibis syaitan ala ma razaqtani. Aku indak, kaum muslimin, lah takaja-kaja tu, indak ado nan dibaco ciek. Ah, jadi sirangkak anak tu. Ya kan? Ya kan? Ah, tu. Semuanya ada aturan. Kalau mandabiah jawi jo ayam, bismillah, Allahu Akbar. Naiak kendaraan, bismillahi majreha wa mursaha. Inna rabbi laghafurur rahim. Ya kan? Bergaul dengan istri, lain lo doanyo. Nyo bismillah jo pangkanyo. Ambo yakin ndak sadonyo awak apal doa tu. Nah, ini ibu-ibu, bapak-bapak. Artinyo. Lah, kaum muslimin, jadi awak nyo bisiakan dek setan, nafsu se nan ka muko, ndak takana Allah. Ndak takana Allah. Ah, kejadiannya macam-macam sudah itu. Jadi, di setiap kesempatan, syaitan tu ka mangaduah awak. Apak-apak nan pangurus musajik, pangurus musajik, Pak, dek, Pak. Kan infak, kotak infak tu kan ado tu, ah. Sakali bara, Kak? Mancaliak kotak infak tu isinyo sakali bara? Kalau di musajik kami, tiok ari Jumaik. Tiok Jumaik. Ah, kalau mambukak kotak infak tu, sadonyo pangurus hadir. Sabab setan mudah sajo, kato 100 itu simpan lai sakuang je. Waang kini ko 5 taun nan ka tibo, lai lo pangurus lai je. Ah, masuak se sakuang dulu je. Ah, itu manguruihan musajik awak namonyo. Indak manguruih tu, manguruihan. Di Sawahan pernah tajadi, Pak, masuak tansi. Ha, tu. Urang ndak ado barencana doh, Pak, tapi bisikan setan nan sabanta tu. Ado lah, lai, Pak, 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 pangurus tu sorang sajo. Hanyo salin isi kotak ko, nyo masuakan ka piti asoi, hanyo bawa pulang lu ka rumahnyo. Ah, nan gadang-gadang nyo tilep, tingga se nan ketek lai. Acu itu. Iya kan? Kemudian, bapak-bapak, kalau jo kawan sakantua, iya kan? Awak kan indak apo tu doh, indak bini awak nan padusi. Jan mandakek-dakek. Ambo baco di koran, Pak, kaum muslimin digarebek anggota DPR ko di hotel, samo-samo anggota DPR. Bazina. Acu itu setan ko, Pak. Jadi, kama ka pai tu bao bini. Lai tadanga dek Pak tu? Iyo kan? Bao bini. Iyo nama nan bausia muda. Ndak. Oh, ndak nyo bayia di kantua tu. Iyo kan? Awak mambayia. Jadi, pangana ndak pindah ka nan lain. Nan maadu-adu awak supayo bazina tu sia? Syaitan. Kan ndak baitu ambo sampaian tu doh. Ha. Sabab anggota DPR mudo-mudo baru. Ya kan? Ya, sadang kancang lari kudo tu. Kalau lah sagaek sarupo ambo, kalau dek aku ayam tu. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak. Nan kaduo, untuk menjaga supaya kita jangan dibuluihan setan, bekerjalah dengan ikhlas. Ibu tadi lah dilantik dek Ibu Ketua, ikhlas mamacik jabatan, lai takana jabatan awak sorang-sorang tadi. Pacik arek-arek, ganggam taguah-taguah, jago amanah. Siang manjadi angan-angan, malam manjadi buah mimpi. Siang jadikan tungkek, malam jadikan kalang. Bahwa ini saya terima, akan saya pelihara amanah ini. Sebab apa? Allah menyaksikan pelantikan saya. Ni. Kalau ndak amanah awak karajo ko atau ndak ikhlas, tu samo jo patuang ndak baangok nilainyo. Kalau pai awak ka pasaraya, Bu, atau di jalan-jalan ko lah banyak kadai urang manggaleh kain sudah kini, baju siap, kan nyo pakaian ka patuang. A patuang tu rancak nan mamakai pakaiannyo batu, badannyo atletis. Iya kan? Ah, jadi tertarik nde rancak baju ko. Kalau baju muslim tu dipakai lo dek patuang padusi. Patuang tu ndak ado nan pendeknyo desain di urang tu. Sakurang-kurang tinggi 165, 170. Nyo pakai pakaian muslim, nyo pakai pakaian muslim urang. Tu nyo samek pinggangnyo ko. Ah, tertarik ibu-ibu mancaliak. Nyo bali ko rancak baju, Mas. Tibo rumah nyo pakai, nyo tanyo ka suaminyo, "Baju ko rancak nan dipakai patuang tadi, Da? Lai rancak nampak di Uda?" "Indak," kecek suami. "Ma ka rancak, badan lah bantuak dorom samo gadih tu ka ateh ka bawah." Iya kan? Ini kaum muslimin. Tubuah tu lah melar. Ah, sekarang pertanyaan saya, ibu-ibu punyo anak bujang, lah patuik babini, patuang rancak nan dipakai tadi, lai namuah ibu maambiak ka minantu? Ah, tu angoknyo ndak ado. Mamasak ndak pandai, tangan kareh, kaki kareh, dagiang kareh. Ah, nan ka nyo pacik di anak awak, kareh sadonyo. Ah, ini. Ah, jadi kalau beramal tidak ikhlas, samo jo patuang ndak baangok nilainyo. Nah, Bu, ko ado suami awak pekerja berat. Tibonyo di rumah, lah abih aia aqua ko duo botol iko dinyo. Tu nyo mangalai di lantai tu. Nyo bituan tangannyo. "Bu, buekan Uda kopi sagaleh, jadi Da?" Buek elok-elok tu uruik-uruik tangannyo, tu cium kaniangnyo. Karena Allah. Ako ado ibu-ibu, atu dispenser sudah den bali 5 julo tu. Di sinan ado kopi luwak, ado kopi ginseng. Buek sajolah di Uda surang. Ko anak manangih ko. Atu ndak ikhlas. Ndak ikhlas. Satahu ambo, ambo anak ambo limo, bapak-bapak, ibu-ibu, tu kutiko ketek panangih sajo. Ka manuka baju, sudah mandi, mamiliah. Pitih diagiah nan agak usang ndak amuah. Nyo nan baru. Apo nan taragak dinyo di pasa, sabalun dibali nyo tagak sasinan. Tu manangih sajo. Iya kan? Dibawo ka tampek mainan, nyo ndak amuah turun-turun dari sinan. Nyo ka sinan sajo taruih, awak ka pulang lai. Acu itu anak kalau ketek, lah ambo palakian ndak ado nangih lai. Nyo bagaluik sajo jo suaminyo, tantu awak ado je. Itu parah. Jadi, anak ketek biaso manangih, buekan suami aia dulu. Lai tadanga dek ibu tu? Buek suami aia, ikhlas. Apak-apak baitulah, Pak. Ya kan? Awak sebagai kepala rumah tangga, pasti ada istri kita minta tambahan belanja. Da, agiahlah balanjo agak labiah dari patang tek yo, Da. Minyak lah naiak, lado lah. Jadi, Diak, lai dapek pitih di Uda. Kok maha bana awak ka lai diagiah rasaki dek Allah. Ha. Agiah elok-elok ka inyo. Ado laki-laki ko marabo se sakali. Kecek kau buek pitih den, cek. Ha, tu nyo ambiak dompet dalam saku tu. Ha, pacik se lah dompet ko. Nyo mintak ka den lai, cek. Ya kan? Nah, ini. Kalau luko di pisau, Pak, tampak darah, duo tigo taweh panawa, sanang nan indak tampak bakeh, jo betadin nyo sehat juo. Tu kalau luko dek pisau. Tapi luko dek lidah sarik ubeknyo, Pak. Mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati, di lua mungkin ndak mangasan, di daluah mandalam dandam, samo jo kain balipek dalam ari. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek ndak barubah, di dalam caia tiok ragi. Iyo kan? Jadi jo ibu-ibu ko, Pak, nyo manusia halus perasaan. Jadi dia menimbang dengan rasa. Kita ndak boleh sadar, ndak boleh kasar. Iya kan? Ba mangko ndak amuahnyo tadi, nyo ibo jo anaknyo manangih. Atu perasaan nan dulu tu. Sabananyo indak doh asa suami minta tolong tu, laksanakan itu. Walaupun ibu-ibu perasaannya ke depan. Kalau laki-laki ko pertimbangannyo tinggi, perasaan kurang. Kalau nyo pai baralek jo bininyo, kan jo bininyo nyo pai tu. Pakaian samo tu pakaian papa mama. Nampak padusi lain rancak, lamonyo mancaliak tu. Hanyo piciak dek bininyo, "Ah, nan udah caliak." Ah, tu parasaan kurang. Dakek bini tapana jo mancaliak padusi lain. Ya kan? Ya. Pertimbangan tinggi, perasaan kurang. Jadi memang tabaliak antaro kito padusi jo laki-laki. Ah, bagaimana? Karena Allah telah menjodohkan kita, jangan diperdalam kekurangannya. Ndeh, manyasa ambo kawin jo uda. Jan dibaco itu, Bu. Sadang Allah se manjodohan ibu. Kalau Allah ndak manjodohan, ndak ka nikah ibu jo suami ibu tu doh. Allah menjodohkan. Kekurangan-kekurangannya itu jan diperdalam, caliak di nan lain. Nah. Ambo tanyo ka ayah ambo dulu, ya. Sabab ayah ambo tu ganteng, Bu. Amak ambo ndak terlalu cantik doh. Iya kan? Ambo tanyo, "Yah, baa mangko amuah ayah jo biyai ko dulu?" Ambo dulu baladang timbakau, diang, nan tukang saik abaknyo. Ah, jadi, anak ko, biyai ang ko, taruih ka dangau timbakau tu maantaan makanan, nasi sagalo macam. Ah, jadi, ambo nyo pabasoan dek ayahnyo tu, bakanlah samba ko lah. Jadi, amak ang tu dulu nan manarik ayah, ndak bantuaknyo tu. Nyo santiang mambuek samba. Ha. Nah, ini. Jadi, kok nampak bini urang buruak, Pak? Aja nampak kicik lo laki-laki tu pakak. Awak ganteng, bini buruak. Pasti ado nan nyo parambiak, Pak. Ya kan? Nah, ini. Ya, atau padusi rancak bana, laki-lakinyo ndak ganteng. Iya kan? Ada ketenteraman. Apa itu? Suaminyo tu sangat prihatin. Celana dalamnyo nyo sasah, amuah suaminyo tu manjamuang kateh atok tu. Iya kan? Aka ma ka dicari suami model itu tu. Iya kan? Ini para jamaah yang terhormat. Ndak ado, ah. Oh, ka pasa nyo disuruah manjinjiang pambali, nyo amuah. Bara balanjo tu, ah? Dah, layua tangan den, ah. Den jinjiang dek uda pambali ko yo. Jadi, ah, padahal bininyo ko, ah, ndak sanang ciek toke sajo. Nyo kaja sabalik lo. Nyo ago, nama nan tamurah. Anyo iriang sajo dek suami tu. Ndak ado kesalnyo ciek. Ya kan? Jadi ada kelebihan, ada kekurangan. Kita sempurnakan dengan minta tolong kepada Allah. Bu, urang babini rancak, suaminyo kurang ganteng. Lai pindah rancak bininyo tu ka inyo? Ndak. Atau jelek suami awak tu lai pindah ka awak? Ndak, ndak pindah. Kalau awak bagaul jo inyo, samo jo basuami ganteng awak tu nyo. Ndak, ndak. Ya kan? Ayo. Para jemaah yang terhormat, bapak-bapak dan ibu-ibu yang saya muliakan, program iblis yang pertama adalah memisahkan suami istri yang sedang setia. Nyo suruah anak buahnyo, namonyo setan dari jin dan manusia. Nah, nan katigo, supayo awak jan buluih dek iblis jo setan ko, banyaklah dalam hidup berbaik sangka. Apak, sajak minyak naiak, kan kito caliak generasi muda awak demo. Iya kan? Partai PKS menolak kenaikan BBM. Anan BBM tu lai turun baliak? Indak. Ambo bali jo nyo. Mudah maetongnyo. 3 liter, 30 ribu. Kalau 7 ribu sahari, kan 7 ribu sakian. Paniang lo maetong lo, ambo ndak ahli matematik. Dan tetap orang antri di SPBU, Pak. Kalau yo mambarunguik-barunguiknyo minyak naiak tu, nyo baka se Honda-nyo lai. Iya kan? Ndak. Antri jo. Iya kan? Jadi kito babaiak sangko sajo. Pak Jokowi mangecek, indak lo naiak doh, menyesuaikan. Ha. Bara rancak bahaso baliau tu. Cuma ibo awak lah duo periode baliau jadi presiden, kuruih jo. Mudah-mudahan gapuak baliau lai. Iya kan? Supayo rakyat Indonesia ko jan bodoh dan jan dibodohi, diluncurkan oleh pemerintah Kartu Indonesia Pintar. Iya kan? Supaya rakyat ini sehat walafiat, ndak sakik-sakitan, diluncurkan Kartu Indonesia Sehat. Mungkin beberapa hari lai diluncurkan pula Kartu Indonesia Sabar. Ha. Sabar. Ya kan? Kalau awak sabar, awak ndak stres, Pak. Ya. Di ambo prinsip, barang turun, arago stabil, nan maagiah rasaki awak Allah. Tu padoman ambo. Maha barang, naiak arago, nan maagiah rasaki awak, nan ka manyasuaikan pandapatan awak jo arago tu Allah. Sebab Beliau yang mengatur rezeki. Bu, ambo dulu karyawan PT Semen Padang, lah pensiun 14 tahun. Sampai kini, pensiun di BUMN ko, ketek, jolong pensiun ambo 1.300.000. Lah batambah-tambah salamo 14 tahun ko, kurang jo 2.011.000 baru. 2 juta kurang 11.000. Iya kan? Tapi pendapatan ambo banyak. Kok bini ambo sabananyo ndak baa lah. Bapak itu. Iya kan? Ah, tapi masalahnyo nan tadi. Iya kan, dalam ambo kecek nan tadi. Ai ko dari Padang ka Pariaman, antah bara lo nyo agiah amplop beko. Iya kan? Kok nyo samo sajo di Padang, ayolah, santai. Di Kalimantan, gadang bana lo, jan. Ini. Jadi, rezeki itu yang mengatur Allah, bukan kita. Maka kita kaum muslimin jangan tergoda mendapatkan yang banyak tapi secara haram. Jangan. Bialah saketek lai halal. Nan haram tu kan nyo abihan di Allah baliak, Pak. Sarupo kajadian nan kito caliak kini itulah. Bara nyo mambuek tipu daya, ya. Ya kan? Kini nyo bukaan di Allah. Nan bakuaso Allah, Pak, bukan kita manusia ini. Mangko paciklah kecek urang gaek awak, sia, niniak kito Katumangguangan duo Parpatiah nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek licin cayo mandatang. Apa yang beliau katakan oleh nenek kita itu belum beragama Islam dia, Pak. Masih beragama Buddha, Datuak Katumangguangan tu. Tapi apa kata beliau? "Wahai anak kamanakanmu, bajalan luruih, bakato bana." Kalau itu sipaik nan dipakai, aman awak. Ah, urang kan indak. Niniak kito Katumangguangan tu dulu, Pak, kalau inyo bamupakaik, itu salasai anak kamanakan inyo. Aia janiah sayaknyo landai, jalan raya titisan batu, batamu pangulu nan cadiak jo nan pandai, anak kamanakan basalisiah, bisa pahamnyo manjadi satu. Ha, tu dek bijaknyo urang gualo, Pak. Urang gualo kalau santiang, Pak, dipabawoan kambiang jo harimau, ndak cakaknyo. Tapi kalau urang gualo ndak pandai, samo kambiang nyo gualoan, catuak aluak satiok ari. Jadi urang gualo ko harus pandai. Ya kan? Kalau kini ndak sarik dipakai urang, aia janiah sayaknyo landai, jalan raya titisan batu tu. Kini banyak pantun urang, sipiciak daun sipiciak, pambungkuih daun jilatang, nan cadiak manguliciak, nan pandie mambayia utang. Nah, ini bergeser namanya nilai-nilai keluhuran kepada nilai-nilai kesetanan. Jadi, banyaklah kito babaiak sangko, jan buruak sangko. Ah, contohnyo, Ustaz, kami laki-laki ko rambuik kan bapendekan, Bu. Jadi, pai ka tukang cukua, kalau rambuik ambo ko sakali 21 ari, sabab ambo ndak sukonyo kalau manyaok talingo lai, abuak ambo kasa lo. Sakali 21 ari, ambo lah pai ka tukang cukua. Lah sudah nyo karek rambuik ko, Bu, Pak, awak nyo tilantang di tukang cukua tu, nyo rabahan kurisi tu. Tu nyo ambiak pisaunyo itu, nah. Lai ado urang nan bacukua tu nan lari nampak. Ko kan nyo dabiah den di tukang cukua ko mah. Ndak ado doh, Pak. Iya kan? Nyo baitu daguak kateh, ha. Baitu pisau. Kenapa urang nan bacukua tu sampai takalok di kurisi tu, nyo jago ni tukang cukua, lah siap dah. Ba mangko takalok, nyo babaiak sangko. Tukang cukur itu hanyo mamarasiahan bulu, ndak ka mangarek lienyo doh. Ah, itu nan disangkoan dalam atinyo. Kalau indak, lah jak tadi nyo lari tu. Ya kan? Jadi, kalau kita berbaik sangka, alam lapang. Ya kan? Kapalo dingin. Langkah lah lapeh. Tapi, kalau awak baburuak sangko, alam sampik, langkah tatumbuak, sulik batinggang, bakalaka, badan disisiah urang banyak. Kalau ada problem, orang yang suka berbaik sangka, dicarinya solusinya, bukan menyalahkan orang. Ya kan? Ba solusi tu, jalan salangkah indak sampai, pakuak sapakuak indak putuih, kini gagal isuak ulangi, dibaliak-baliak bak mamanggang, baru nyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Kata Pak Soekarno, kegagalan adalah sukses yang tertunda. Ah, jadi, kalau ado kito gagal, awak lah mancalon, lah sato pamilihan legislatif, gagal, jan maelo kaleng. Sakitu pitih den banyak, ndak tapiliah den. Lah den siram lo urang ko. Indak lo doh, tu barubah pangananyo elo kaleng. Urang Galadi, urang Galadi, lah diagiah pitih, ndak nyo piliah. Jangan. Ya kan? Karena ayat diberikan kekuasaan oleh Allah kepada orang yang dikehendakinya, dicabut kekuasaan dari orang yang dikehendakinya. Lah kaji awak tu yo. Bab itu ari kalua, persiapan untuk berwuduk salat zuhur. Jadi, pertama, untuk melawan setan, berlindung dengan Allah. Kedua, beramal dengan ikhlas. Ketiga, berbaik sangka. Saya doakan jamaah BKMT ini, kesatuannya bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin, antah kok garak dari Allah, lah mati sajo nanti bapisah. Karena idup di akhirat, jangankan jamaah ini akan sama membantu, anak membantu orang tua saja di akhirat ndak bisa lagi. Jadi, selama di dunia, tetaplah kita bertolong-tolongan untuk persiapan diri hidup di akhirat yang lebih panjang. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma ighfirli. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf, bapak-bapak dan ibu-ibu, yang salah dari saya, yang benar dari Allah. Mudah-mudahan kita dipertemukan kembali pada waktu dan acara yang lain. Amin. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.